Gambia News and Politics. Gambiyankoolu, n se n bariŋolu fanaŋ kontoŋ, ŋa a dati n bariŋ Alhaji Moro Balde la, n bariŋ Alhaji Wandifa Jileŋ Sonko, n barimma Alhaji Momodou Kumfiri Sise, n barimma Pa Alhaji Kalilu Drame, Sancaba Sule Job, aniŋ n bariŋ toomaalu bee, ŋa mennu too fo, n maŋ mennu too fo, n bariŋ Duuta Kante ɲoolu, n be alu kooma, n bariŋolu, ŋa alu daasuba. N kotoolu fanaŋ si kontondiroo kerekere sika, ŋa a dati Alhaji Bajamba Bojang, ŋa a kontoŋ baake, koto taa Seeku Maaje Suware, Jaara Baro Kunda, ŋa a kontoŋ, koto Alhaji Usman Dabo, Jaara Bure, ŋa a kontoŋ baake, n kotomaa Alhaji Dudu Lamin Baro, Brikama, Jaara Baro Kunda, ŋa a kontoŋ, n koto n Falli Mas, n koto Jawara Sedi Kan ɲoolu, n koto Mamadu Baro ɲoolu, n koto Sankun Baro ɲoolu, n kotoolu bee, ŋa alu bee kontoŋ, n buloo be n kooma, ŋa alu kontoŋ, n koto Omar Keba Mas ɲoolu, ka taa koto Sajo Ndiŋ Mas ɲoolu, Jokadu Tambana. N buloo be n kooma, n koto ɲoolu, alu daasuba. Baadiŋ Gambiyankoolu, salaamullahi alaykum. Ali bee, ali daasuba. A be duuriŋ. N lafita puru ŋa n koto kontoŋ baake, ŋa a tentu, ŋa a jayi. I ye a loŋ, n koto Adama Barrow, m maŋ a loŋ fo a ye nte kanu le baŋ. Bayiri n na kuma wo kuma ŋa a fo, ate le ka a tooɲaayandi. N ka a loŋ ne ko koto Adama Barrow, niŋ ali ye chance dii a la, a diyaamuta. Kulloo wo kulloo be maaboriŋ, a be a bee fo la le. I ye a je le a faŋo fintita Farafeɲa ko, ate le ye order dii puru i ye 3 years Jotna attack. N koto, a baraka. Saayiŋ a koyita Gambia diŋolu bee ma le, i ka wo polisoolu mennu bee samba court puru i ka taa wuliyaa fo, anduŋ i ka Alkuraanoo le taki. Wo le ye a tinna niŋ i tarata police, i be koto la waati meŋ, i ka keesu muna i faŋ kaŋ ne mu doroŋ, i buka i faŋ nafaa noo. A bee maŋ ke feŋ ti fo ali ka haaɲi Ala ɲaa. Ala subhanahu wa taala. Ali ka a la kalimoo muta, a la kitaabu baa, ali ka i taki faniyaa kaŋ. Gambia News and Politics. Afrika, ntolu la kanoo be koleyaa la baake le. Tubaabu duu jaŋ, moo faŋo, prime minister faŋo maŋ ɲaama, a maŋ haaɲi le faŋ ka a fo polisoo ye tey. N ko polisoolu wolu be i faŋ ne bulu, wolu te moo bulu, wolu be i la police loi, wolu niŋ i la police loi le mu. Muŋ ne ye a tinna ntolu te ke noo la wo ɲaama? Polisoolu le duŋ faŋo ye pamitoo sika i ye a dii 3 years Jotna la. Baadiŋ Gambiyankoolu, itolu le ye pamitoo sika i ye a dii 3 years Jotna la. Baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ ali hakiloo be a kaŋ. Bari Adama Barrow ko, ate le ye bankoo la loi violate, ka polisoolu order, ka executive power use, ka polisoolu order, because 3 years Jotna ko i ka taa ate le nooma Banjul puru a ye 3 years o meŋ fo ko a be daŋ na sanji 3 la, a ye jii. Wo maŋ ke crime ti, i ka i hakiloo le bulandi doroŋ, niŋ ite jii la a fo i ye ko 3 years, ali lafita ŋa jii, bari gentleman agreement la, nte maŋ ke gentleman o ti, m baŋ, m maŋ taa jii la, simple. Bari i ko, i ye foro kaya, i ko, foroyaa mu kaŋo le ti. I ye foroyaa le dii ko m be sanji 3 le ke la. Foroyaa kaŋo i ye wo le dii. A fo i ye ko n daa te foroyaa kuu to, m maŋ taa ke la, m maŋ taa jii la, nte le ko m be jii la le, n niŋ i kambenta wo la, bari wo kambeŋo ŋa a fayi le. Simple. Bari muŋ na i be polisoolu order la puru i ye taa i ye tilimbaliyaa, i ye tinkoleyaa? I ka a fo ko biriŋ ŋa jiikandoo fayi i kaŋ, ŋa fonkoo ke i la. Ali be President Barrow moyi la, he is completely, a be looriŋ Gambia bee ɲaatiliŋo la, a be a yitandi kaŋ la ko he has committed a crime against innocent citizens of our country. Baadiŋ Gambiyankoolu, tooɲaa be feenee la de. Ali ŋa taa, ɲiŋ karte faŋo be duu la le de. Nduŋ ɲiŋ maŋ dati foloo faŋ. I ye a loŋ a ka a bataata, a ko ŋa a toora sa kabiriŋ 2017 m maŋ peace dii a la. Mais ntolu niŋ President Barrow maŋ sonka. A ka meŋ ke n ka wo le fo, wo le naa ko m maŋ peace dii a la. I be i foɲo la wo le la, niŋ i ye i foɲo a la a te fo la. I ka meŋ ke, wo le ka fo. President Barrow biriŋ 2017 fo bii, moo maŋ kalle la, nte wo maŋ bo a kalama de. Gambia News and Politics. Wo le ye a tinna n lafita puru ka a yitandi Gambia diŋolu la ko, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Tango aniŋ civil society group, biriŋ i ye 3 years Jotna kumandi, puru i ye taa i niŋ polisoolu ye sii niŋ i ye kacaa. Wo tuma, polisoolu ko i te pamitoo dii la i la 3 years ko, niŋ i maŋ pamitoo dii i la i be finti la. I niŋ polisoolu siita, m bee le ŋa wo video je, a be m bulu jaŋ. I kambenta polisoolu ye pamitoo dii i la, i ko, i ye pamitoo dii i la ɲiŋ ne kamma ko, 3 years Jotna be kayiroo sabati la le, i te a fo la president, i te President Barrow force la a ye resign. 3 years Jotna movement and the government agreed to maintain peace and order, with the government consenting to order police to issue permit, which warrant today's protest. The members of the movement also declared that it has no interest in forcing President Barrow to resign. Based on this agreement, wo tuma le mu policeolu ye permitoo dii 3 years la. So a ka munta policeolu maŋ lafi 3 years i ye a fo President Barrow ye resign. Bari 3 years te President Barrow forcé noo la a ye resign. I be a forcé noo la ɲaadii? Baadiŋ Gambiyankoolu, nte le be ɲiŋ fo la ali ye, niŋ ali, trust me. N kotoo buroo Adama Barrow, niŋ ali ye chance dii a la, wallahi, m be a loŋ na le jumaa le ye order dii puru ka fondinkewolu faa Faraba. M be a loŋ na jumaa le ye order dii puru ka Haruna Jatta buŋ Kanilai. M be a bee loŋ na, ali ŋa taa rek. Niŋ ali hakiloo be 3 years Jotna la kiitiyo kaŋ, Corporal Abdoulaye Jallow, January karoo tili 26, 2020, a loota kiitii buŋo ɲaatiliŋo la. Nte maŋ a loŋ fo hadamadiŋo doolu, fo i maŋ a loŋ ko Ala sotota le baŋ, m maŋ a loŋ. A ye kuma jamaa fo. Gambia News and Politics. Bari Alamaa Mansa Tallaa ye n deemaa. A ye a loŋ ne policeolu le ye permitoo dii 3 years la. A ko ate ye a faŋ ke journalistoo le ti. A ko Abdou Njie, chairman, Ibrahima Kitim Jaaju, Sirifo Sonko, Haji Suwane, i la diyaamulaa, Fanta Mballow, Karim Touré, Yankuba Dabo, aniŋ Mutar Ceesay. A ko ate sonta le ko wolu ye luwaa tiɲaa le, ka kafu dulaa kiliŋ luwaa miŋ ye a allow a la. Ŋa a miira permitoo le be i bulu. Janniŋ policeolu be permitoo ɲiŋ withdraw la, policeolu faŋolu le ye permitoo dii i la puru i ye taa demonstration o la. Sitting Corner aniŋ Y Junction, i bee be nakiriŋ ɲoo la le, i bi taa niŋ Y Junction le, i ye taa Sitting Corner, waraŋ i ye taa aniŋ Sitting Corner le, i ye naa Y Junction. I ko wolu tarata assembliriŋ daameŋ, i maŋ ɲaŋ na assemble la wo to, wo maŋ tara safeeriŋ i la permitoo bala. I ye a je niŋ mansa pareeta puru ka luwaa violate, i ka a violate le anyhow i lafita a la ɲaameŋ. A criminal government that meŋ ye a loŋ ko a maŋ responsible, a maŋ respectoo soto hadamadiŋolu la ɲantoo la. Baadiŋ Gambiyankoolu, n ka naa le de. Ali kana koronto n koto. M be ɲiŋ bee jabakese woto la ali ye ne. Biriŋ i taata High Court, i ko i tarata dulaalu to, i maŋ ɲaŋ na tara la daameŋ. Superintendent Alhaji Jallow, a ko ate le ye mayikoo taa ka diyaamu president tooyaa la ka a fo a ye ali janjaŋ. Gambia News and Politics. Wolu la janjaŋo niŋ president maŋ ɲoo soto feŋ na, because i ko president le ko i ye laahidoo meŋ dii, i ɲanta a timmandi la. Silaŋ ite be diyaamu la president tooyaa la puru muŋ ne la? I ye a loŋ President Barrow le ye ɲinnu kumandi ka a fo a ye ali tear gasoo fayi i kaŋ. M maŋ a loŋ fo ali ka n na kumoo, ali ka bula a nooma le baŋ. A ko a la dookuulaa fula, wolu bota anti-crime unit le, doolu bota police headquarters. Jallow ko a tarata dookuwo la policeolu ye, a meeta dookuwo la policeolu ye ne de. Yoo, a ko ate le be piccoolu taa kaŋ aniŋ filmoo. Baadiŋ Gambiyankoolu. A ko hani i la demonstration foloo, waatoo meŋ i taata kayitoo dii spokesman la Ibrahima G Sankare. Moo bee ye a loŋ ne ko fitina maŋ ke jee, sonka maŋ ke jee, maacita le niŋ Ibrahima G Sankare benta i taata i kayitoo dii a la. Bari policeolu niŋ i ye a je i ye i la demonstration o ɲiŋ, i ye permitoo revoke, i lafita le puru ka i attack. Adama Barrow lafita a la jooraŋolu teste la hadamadiŋolu le la. Al yawmu bil yawm. Gambia News and Politics. A ko i la demonstration foloo, ate Yankuba Dabo je le, wo be motoo kono, wo be musicoo play la. Musicoo meŋ ka a fo President Barrow ɲanta a la laahidoo timmandi la le, a ye laahidoo meŋ dii Gambiyanoolu la. Baadiŋ Gambiyankoolu, biriŋ wo keta, wo demonstration o keta, fo i ye Yankuba ɲolu ye arrest, i ye moo koteŋolu arrest, mansakundaa maŋ daŋ wo to de. Meŋ ye n jaahala kuwo bee to, meŋ ye n dimaa kuwo bee ti. N te kiitiyo la kuwolu fo la de. Meŋ ye n jaahala kuwo bee to, meŋ ye n dimaa kuwo bee ti, wo le mu i taata radio station saba soroŋ. I ko wolu ye muŋ ne ke? Wolu lelu ke 3 years jot na la kumakaŋolu play la radiolu to, i ka a fo moolu ye ali funti, ali ye taa kafu 3 years jot nankoolu ma. Home Digital FM radio station ye a soroŋ, i la manager Pa Modou Bojang ye a arrest. I ko i ye dookuwo stop January karoo tili 26. I maŋ daŋ wo to fanaŋ de, i taata King FM, i ye wo to fanaŋ soroŋ. Jibi Jallow, Ibrahima Jallow, aniŋ Madiou Jallow, i ye wolu fanaŋ arrest. I maŋ daŋ wo to de, baadiŋ Gambiyankoolu. I ko wolu la dookuwo, wolu ka meŋ ke, wo le mu ka tara ɲiŋ na music o play la radio to, i ka a fo moolu ye ko ali funti. January karoo tili 28, journalist Sankule Janko, West African Democracy Radio, i ye a kelendi ko a be wo demonstration o ɲiŋ, a be wo le cover kaŋ, i ye a kelendi. Bari n baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, January karoo tili 25. Gambia News and Politics. Journalist o meŋ be Al Jazeera, Nicholas Haggie, a lafita le puru ka naa maabee wo 3 years jot na demonstration o to. Bari niŋ i ye a je i balanta puru a ye naa, itolu le ye a loŋ i hamoo niŋ meŋ mu. Because niŋ wo journalist o naata, wo be ke la independent journalist le ti, international journalist le, duniyaa bee le be a koroosi la, duniyaa bee be tara la Al Jazeera le juubee la. I be a loŋ na muŋ ne keta wo kuwo bee kono, muŋ ne planeta jee, muŋ ne taamata jee. Satellite, Al Jazeera la satellite camera be a bee je la le. I balanta puru a ye naa maabee. Baadiŋ Gambiyankoolu, President Adama Barrow maŋ tara dewundiŋ kenseŋ ke de puru a ye boyi de. Niŋ Adama Barrow boyita, kuwo meŋ bee be wuli la, Gambiyankoolu be i buloo le loo la i daa to. Because ɲiŋ ye Adama Barrow doojooraŋ tiɲaa le. I ye a dundi kuu le to, kuwolu mennu ye a loŋ ko Adama Barrow bii a be tembo meŋ to, niŋ i ye a je a buka suutoo sii noo, a ka a fo ali ye n toora le kabiriŋ 2017 to, kabiriŋ fonkoolu. Adama ye a loŋ ne, i ye a buloo niŋ a daa niŋ a nuŋ niŋ a fonkoo bee, i ye a dundi muŋ ne le kono. Adama ye wo loŋ. I maŋ soŋ Al Jazeera journalist o ye naa. Gambiyanoolu, ali ka tara i ye a ɲina la le de. November karoo tili 21, 2019. Journalist saba, Ibrahima Jabang, Gambia Talent Promotion, Sally Job, Kerr Fatou, Landing Ceesay, Paradise FM. I niŋ President Barrow be Meet the People tour la, Barrow Youth Movement and Barrow Movement, Barrow Fans Club. I ɲapita i kaŋ ka i la camera muta ka a bee tiɲaa. Gambia News and Politics. Baadiŋ Gambiyankoolu, anduŋ ntolu ko ŋa ɲiŋ siifaa le kele puru ka a bondi. Jabang la camera aniŋ Ceesay la camera, i ye wolu tiɲaa. Sally Job, i ye a junku a sisoo to. Anduŋ, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Kerr Fatou fanaŋ na reporter, i ka a fo meŋ ye Buba Gajiko, Adama Barrow la State House camera maanoo ɲiŋ, Mamadou E. Njie, a ɲapita wo kaŋ ne, a baloo bee junkuŋ junkuŋ, a daa bee lipa. A case taata police. Muŋ ne fintita jee? Nada. A kuwo dimbaa faata wo le ɲaama. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Faraba Bantaŋ, June karoo tili 18, Faraba Bantaŋ, biriŋ polisoolu be Faraba Bantaŋ koolu buŋ na ka i faa. Pa Modou Bojang, Digital FM, wo le be a kuwo bee cover kaŋ, i ɲapita a kaŋ, i ye a buutee, i ye a daa bee lipa, i ɲapita a kaŋ, i ye a arrest, i taata i ye a maabo. Muŋ ne bota a kuwo kooma? Nada. I ye a je dictatorship ka dati teŋ ne. Dictatorship ka dati teŋ ne. Ɲiŋ ye n hakiloo bulandi 2001 Yaya Jammeh la maraloo kono. I ye a je, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, court martial meŋ keta nuŋ Yundum Barracks. Wo tuma State Guard Commander Landing Sanneh, i be wo le kiitindi kaŋ nuŋ. Journalist o Omar Bah, July karoo tili 6, a taata Yundum Barracks puru ka taa a niŋ fenke ye ɲoo je, Major Sampere Mendy. Wo tuma Major le mu. Puru a niŋ Sampere Mendy ye ɲoo je, Sampere Mendy naata naa a fo a ye ko, ok, n lafita le journalist o le ɲiŋ case ɲiŋ cover. Biriŋ a taata jee, a taata July karoo tili 12, luŋ meŋ keta kiiti luŋo ti, a taata jee, a ye Corporal Fulo Jallow tara jee. Corporal Fulo Jallow ko a ye ko, Bojang, journalistolu maŋ allow puru i ye tara jaŋ. A ko a ye ko no, bari Sampere ɲininkaa, n niŋ Sampere kacaata le puru i ye naa maabee jee. A ye a bayi. Bari Sampere naata naa Independent newspaper kumandi. Gambiyanolu, ali ali tuloo tu ɲiŋ to de. A ko i ye ko haa, ŋa ali apologize le, i ye meŋ ke Omar Bah la a maŋ beteyaa, ali a fo a ye naa, a ɲanta ɲiŋ fonkoo ɲiŋ cover la le. A niŋ editor la faŋo diyaamuta. So Omar Bah taata jee. Biriŋ a futata military, a taata report military police le. Biriŋ a taata military police, i ko a ye ko taa, court martial be keeriŋ ne, taa attend. A be wo court martial taa le to, Jallow ye a kumandi, a ko a ye muru naŋ. A muruta naŋ, Jallow ko a ye ko finti jaŋ, bo jaŋ. Gambia News and Politics. A ko a ye ko bo jaŋ, or I will kick your ass. A ko a ye bo jaŋ waranto ŋa i juwo yele, astafurulahi, keebaalu le ka n lamoyi. A ye a fo a ye teŋ ne. Wo ko a ye ko bari n ko, niŋ fenke kaccaata le, fenke, a ɲapita a kaŋ, a ye a sikola, a ye a muta, a ye a puusu, a ye a funtindi, diyakuyaa, by force. Biriŋ a ye a funtindi bantala manoo kaŋ, Yundum Barracks bantala manoo kaŋ, a ɲoŋ soojaaroo ye a je, a be a puusu kaŋ, wo ko a ye ko hani, kana a daŋ a puusu la, ŋa taa ŋa a soroŋ seloo kono. I taata i ye ɲiŋ Omar Bah la, i ye a samba seloo kono. I ɲoŋ polisoolu, soojaaroolu dammaalu denta Omar Bah la ka a fali fo a buutee. Ka a buutee kende, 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 kende ke. Ala niŋ Bailo Khan, Sergeant Bailo Khan, wo le ye a tinna i maŋ a faa. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa n hakkiloo tu baake. Ali ŋa n hakkiloo tu baake. Wo kuwo muŋ ne bota jee? Nada. Feŋ maŋ bo jee. A kuwo buka kacaa faŋ. Saayiŋ i ka meŋ fo faŋ fo, ali ŋa ɲina wo tilimbaliyaalu bee la, ali ŋa ɲina wo bee la. Ali lafita puru ka tilimbaliyaalu le murundi naŋ kotenke, ali ye moolu tilimbaliyaa, ali ye naa loo kotenke. Niŋ Adama Barrow bota jee, niŋ a daa boyita, a maaho kita haa kuɲaa taci, ali ye naa a fo moolu ye ko, ali ŋa ɲina wolu la, wolu tambita le. N baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ ne ye ntolu diyaamundi sanji 20. A juubee bii, soojaaroolu mennu ka wo tilimbaliyaalu ke, a juubee bii Adama Barrow ka atolu treat ɲaameŋ. I ka a miira ko ali maŋ ke Gambiya diŋo faŋo ti faŋ. Ali ka tu liftoo daani la, ali be bataariŋ, ali buka feŋ soto, ali ye tu toorariŋ doroŋ. A maŋ ali konti faŋ. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko, laabuŋ na janoo buka foo daboo koo. Daboo le mu ali ti, ali ka n kiŋ ne, bari n niŋ ali bee be buŋo kono le. Niŋ buŋo janita, n niŋ ali bee le be tu la jee. Ali ŋa deŋ ŋa bankoo dookuu. Ali ŋa deŋ ŋa bankoo la soojaaroolu. Duniyaa bee le ɲanta, banku diŋo bee le ɲanta soojaaroolu respect la, because soojaaroolu, itolu ka fanikee ɲaa la le puru ka bankoo kanta, ntolu ŋa laa ŋa siinoo. Woto ntolu la buuɲaa moolu le mu itolu ti. Moo meŋ ka ite niyo kanta, ite ɲanta wo buuɲaa la le. Gambia News and Politics. Bari ɲiŋ kamfaa le ka tara ali bala, ali ka taa fijoo bee jindi siviliyanoolu kaŋ. Ali si a tara siviliyanoolu maŋ feŋ ke ali la. Ali be ɲiŋ tooroo meŋ bee kono, mansakundaa kuruŋo wo le ka a laa ali kaŋ. Atolu niŋ ntolu ɲanta ke la kiliŋo le ti. Police wo, parara wo, army wo, ntolu le niŋ atolu ɲanta ke la kiliŋo ti, because atolu le mu ntolu la security ti, atolu le mu ntolu kantarilaalu ti, atolu le mu ntolu ɲaaji fitalaalu ti. I si a je niŋ i ye ali maa, ŋa loo n siŋ fuloo la kati, ŋa ali faasaa. Bari i maŋ a je wo be faliŋ kaŋ ne. Saayiŋ moolu be jee kaŋ ne, hani soojaaroolu be jee kaŋ ne, hani paaraalu be jee kaŋ ne, hani poliisoolu be jee kaŋ ne. Ɲiŋ ne ye a tinna police informer siyaata jee. Ɲiŋ ne ye a tinna paaraalu informer siyaata jee. Ɲiŋ ne ye a tinna army informer siyaata, because i bee le be bataariŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, President Adama Barrow, kuu siifaa meŋ be Gambia. Anduŋ President Adama Barrow maŋ i fo ɲoo, niŋ meŋ ye a miira, atolu UDP-nkoolu, m be atolu le la de. Niŋ ali ye a miira ko President Barrow a boyita le, wo ye a tinna ali ka ali be relax la. Ali si ali buloo podi fo ali ye ali bulukondiŋo kati. Moo wo moo be lafiriŋ n faamaa Papa Ousainou la gaɲoo la, saayiŋ ne i ɲanta i tewoo siti la joloo la, i ye i paree. Because saayiŋ ne keloo datita. Wo doolu bee mu kampaaɲaalu ti, n ka kampeeɲoolu ke, saayiŋ ne n dunta keloo kono. Anduŋ ali te keloo kalaŋo loŋ na fo niŋ kariti fewo be ko saama. Gambia News and Politics. I ye a loŋ nte ŋa a fo ali ye ne, n ko ali ye ko nte maŋ a dati foloo, m be balakandiŋ doo le. Saayiŋ ne mu m be ɲooboriŋ luwo waliŋ kaŋ, m be yumburu yaasi kaŋ. Ali bo siiriŋ biroolu to. Biroo siyo, ali be wo ke la le niŋ ali gaɲeeta, ali bo siiriŋ biroolu to. Ali ka sii, ali ka a fo ko haa, NPP fele, i ye i la biroolu soroŋ ne, i ye i la biroolu soroŋ, i be meŋ na, ite ye wo loŋ ne baŋ? Ali fanaŋ te ali la biroo soroŋ na. Moo mennu be atolu kele kaŋ suutoo niŋ tiloo, atolu ka loo, ali ka a fo, ali juubee baŋ, i ye i la biroo soroŋ ne. Ite be muŋ ne la? Ka tara siiriŋ biroo to, bene cinoo niŋ pujumpaaɲoo ka wo domo hani, ali janjaŋ. Ali fanaŋ ye taa, ali ye taa moolu nooma. Surtout musoolu, musoolu le faŋo, atolu le faŋo ka moolu yelemandi noo. Ali taa moolu nooma, ali ye diyaamu i ye. Koridaa to koridaa, house to house, sinkiri to sinkiri, kulundaala to kulundaala. Ali niŋ ali baariŋ musoolu ye kacaa, ali niŋ ali baariŋ kewolu ye kacaa. Ali ye i bee sawundi tuu. Adama Barrow kodoo be a bulu. A jamaa baa faŋo de, hani domandiŋ nte a burututo, m bi naa wo bee fo la ali ye n na bii kacaa to. Kodoo be a bulu. A jamaa baa kataŋo, a pareeta le faŋ. Bari koleyaa meŋ be Gambia, a maŋ moo kari de, ali i lamoyi ɲiŋ. Loolu mooy last. So naka beneen bi? 350. Baadiŋolu, ali ye a moyi le de, ɲewo. Ɲee muru fula, 375. Ɲee jaŋo, a ko 1050. Ɲewo de. La hawla wala quwwata illa billah. Ko nte maŋ a loŋ fo nte be kuŋ noo la Gambia le baŋ. N buka believe a la, a ka munu fele ko taaliŋ taaliŋo le mu. I ye a loŋ wo le ye a tinna, Sheikh Hama Jaiteh ye meŋ fo, nte laata wo le la. Bari janniŋ n bi naa Sheikh Hama Jaiteh to, ali a juubee ntolu la Gambia be ɲaameŋ. Africa. The average Gambian goes to bed hungry every night. But they got all that fish. The Gambian government is working with the Chinese. What are they doing with the fish? The Chinese are taking it back to China with them to feed the pigs on their mega farms. Ali ye a je le de. Ntolu buka ɲewo soto. Bari Chineseolu mennu niŋ Adama be dookuwo la, wolu ka n na ɲewo wiide le, i ka a samba China, i ka taa i la sewoolu le balundi a la. Ntolu buka ɲewo faŋo soto noo n na Gambia, bari, no, Gambianoolu te katoo fayi la Adama ye. No, no, a maŋ possible, hani a ye a tara billion, billion le dii i la. Ntolu be a bondi la le ɲootolu to, bari nte be confident riŋ ne. Bari kuu kiliŋ be jee, wo ye n jaahali baake. N bi naa wo to le. Gambia News and Politics. Ŋa moo doolu kibaaroo moyi ko wolu be dookuwo la, secret dookuwo la Adama ye. Bari bantala i ka i faŋ ke UDP ti. Wolu la kuwo ye n jaahali baake. Ali ye a miira n te a moyi la, nte le mu kisikisi mansa ti. N ko ali ye ne ko nte karoo mumoo bee le be Gambia. Feŋ buka ke Gambia, nte buka lafi ŋa meŋ loŋ. Mobiloo meŋ bee be n bulu, a bee Gambia doroŋ. Mobile kiliŋ doroŋ n ka wo le use Angleterre jaŋ, too bee Gambia. Nte, i ye a je nte diina lonnaalu n ka i buuɲaa baake. Niŋ i ye a je nte ŋa Sheikh Hama Jaiteh, ŋa a buuɲaa, ŋa a respect. Professor Hama Jaiteh, ŋa a buuɲaa, ŋa a respect. Wallahi, a believeta tooɲaa la. Buka bankoo waafi, bankoo i ka a develop le. That stupidity ɲanta kaaɲaŋ na saayiŋ. I buka bankoo waafi, i ka a develop le. Because i ye a tara jaŋ ne, i be a tu la jaŋ ne. And it belongs to all generations. And it is an inheritance, a heritage and a legacy. Wo le ye a tinna ali na buŋ be siinoo miŋ kono, Gambiyaŋolu. Fukajayi duŋo kaaɲanta le. Tapalapa mbuuru kenteŋ domoo kaaɲanta le. Don't, ali kana taa school just to speak English, ka Angale kaŋo fo ka taa, wo maŋ nafaa soto. Ali niŋ Angale kaŋ kuliyaariŋo, hani Britisholu maŋ lafi a la. A kaaɲanta le, sir, use your mind. Gambia News and Politics. I mean, defend your right. This is your right, your land. It is Ali a juubee de. Imam Hama Jaiteh, wo le ka Angale kaŋo parle teŋ. I ka a miira Shakespeare. Anduŋ a ka meŋ bee fo a bee tooɲaa. A ye Angale kaŋo moyi ɲaameŋ, a ye Alkuraanoo loŋ wo le ɲaama. A be looriŋ ka tooɲaa faasaa. Bari ntolu la lonnaalu ka muŋ ne fo? I ko i buka ɲaatonkoo soosoo. Ŋa a miira i ye wo karaŋ Saudi Arabia le. I ye a loŋ Saudi Arabia, mansakundaa meŋ be jee, wo mansakundaa le jenketa hani Montayiga ti. Bari i ka i karandi wo le. Moo ye meŋ karaŋ a ka wo dammaa le loŋ. Nte buka i muta kuu la de, n duŋ nte niŋ lonnaa buka ɲoo soto. Lakum dinukum waliya din. Niŋ nte maŋ correct, wo maŋ ke ite toora, a maŋ moo toora feŋ na. Niŋ n bi taa jahannama, n niŋ moo te taa jee. M bula m faŋ bulu, n mu n fansuŋ keebaa le ti. Ŋa kuu wo kuu baara, a betemaa Ala be n joo la a la, ŋa kuu wo kuu baara, a jawumaa Ala be n joo la a la. Ala le ka kaŋolu bee moyi. Hani m buka a fo kuu, hani n ka sooroo bee le duŋ ɲoo kono. I la haaji wo haaji ti jee, m bula m faŋ bulu doroŋ. Ite ye taa i la arijana doroŋ. Niŋ i taata i la Jannatul Firdaus, hani nte danta Jannatul Mawa le, niŋ i ye n ɲininkaa, i ko n ɲe ko n ka Sheikh Kaari le ɲininkaa, n ko a be santo. Jannatul Firdaus a be jee. N ko doroŋ dimbaa kana nte jaŋ. I la haaji wo haaji ti jee. Nte fanaŋ be wo le kata kaŋ de. Hani niŋ n maŋ Firdausi soto, bari niŋ ŋa Mawa soto, a beteyaata. A beteyaata. So nte maŋ ke i la problemoo ti. Ite i la Firdausi meŋ i be a nooma, bula wo nooma. Bari itelu taa mu diinoo ti, bula wo nooma doroŋ. Nte ŋa meŋ loŋ doroŋ, wo le mu inna dini inda Allahi l-Islam. Diinoo, ntolu la misilimeyaa diinoo, meŋ sutiyaata Ala la, wo mu misilimeyaa diinoo le ti, anduŋ Ala le taa mu wo ti. Nte ŋa a loŋ ko Muhammad, a niŋ i maŋ deŋ baa kiliŋ faa kiliŋ. Wa ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakinna rasulallah wa khataman nabiyyin. Nte ŋa wo loŋ ne. N maŋ Alkuraanoo loŋ de, n maŋ karaŋ, n maŋ feŋ loŋ. Bari n be n sali ɲaŋ ŋa wo loŋ ne, n na Ala batu ɲaŋ ŋa wo loŋ ne. Hani n buka a ke kuu, i la haaji ti jee, i te n joo la, Ala le be n joo la. M bula m faŋ bulu. Nte ŋa wo le muta. Lakum dinukum waliya din. Moo kana n disturb, n maŋ taa moo disturb. Gambia News and Politics. Bari nte be tooɲaa le faasaa la. Tooɲaa, m be wo le faasaa la, because i ye a loŋ duniyaa, hani misilimeyaa, wallahi, nte nene maŋ a moyi kawandilaa la ko, niŋ a ye a tara moo wo moo ye Ala fulankafuɲooyaa, i bi taa arijanna. N nene maŋ wo moyi kawandilaa doo to. Anduŋ daa wo daa, misilimeyaa diinoo, sariyaŋo ye semboo, sariyaŋo ye a dii i la ko, misilimeyaa diinoo, niŋ i ka bula wo le nooma, i tarata bankoo meŋ kaŋ, i la bankoo luwaa nooma, niŋ a ye a tara i maŋ a fo i ye Ala sooki. N ŋa a miira lonnaalu ka wo le fo n ye. Ntolu la bankoo maŋ ke sariyaŋ banku ti. Ntolu la bankoo mu constitutional le ti, tubaaboolu la luwaa, n ka taama wo le la, n buka taama niŋ sariyaŋo la, niŋ ite lafita taama la sariyaŋo la, a ke i la koridaa kono. I ye moolu tu i la diinoo to. Niŋ ite ko, ntolu la diinoo, ntolu maŋ tara siloo kaŋ, tara ite la, ite ye tara i la siloo kaŋ. Niŋ n fanaŋ ɲaa yeleta waati waati, n be tara la wo siloo kaŋ ne, niŋ wo siloo le mu tooɲaa ti. Ala be n hakiloo murundi la a kaŋ ne, ate le mu Rabbul makaliqi wal qulub ti. Ate le marata sondomoolu la. N fanaŋ ka a daani le de. A si ke noo ite ka a la kaŋo moyi ɲaameŋ, ntolu maŋ a moyi, fo a ka Arabu kaŋo le fo, fo a ka Mandinka kaŋo le fo, who knows? Ali ye wo loŋ mintoo le, fo Ala ko ali ye ne ko mu Araboo le ti. Ala maŋ ke Araboo ti de. Ala ye Alkuraanoo jindi Arabu kaŋo le to. Bari wallahi, a maŋ Tawraata jindi Arabu kaŋo to. A maŋ Linjiilu jindi Arabu kaŋo to, because a ye a jindi mennu ye, wolu maŋ ke Arabu ti. Ali ŋa fata ɲoo neenoo ma. Ali ŋa fata ɲoo neenoo ma, ali ŋa fata ɲoo filindoo ma. Araboo de, sii kende baa. Bari n kiilaa sallallahu alayhi wa sallam bota itolu lelu kono, sii kende baa. Bari Ala maŋ ke Arabu ti. Kiilaa le mu Araboo ti. N si wo koyindi ali ma. Ala mu feŋo bee le ti, a bee, i maŋ Ala miira meŋ ti, a mu wo le ti. Nte ma, ali kana n na programme faŋo tiɲaa n bulu faŋ. Because meŋ be keriŋ bee le ɲaa be a la, tilimbaliyaa be janjandiŋ Gambia bankoo kaŋ. Moo buka diyaamu. N ko, United Democratic Party de, ntolu la partiyo, lafita pour ka dalasi biliyoŋ 2, dalasi miliyoŋ 700, lafita wo le dundi la senoo kono, saŋ wo saŋ. Dalasi biliyoŋ 2, dalasi miliyoŋ 700, lafita wo le dundi la senoo kono, UDP. Niŋ Gambiyankoolu ye bankoo karafa ntolu ma. Dalasi biliyoŋ 2, dalasi miliyoŋ 700, saŋ wo saŋ. Sanji 5 kono, n be dalasi biliyoŋ 13, dalasi miliyoŋ 500, n be wo le dundi la senoo kono. A ka munta GPMB be muru la naŋ ne, Basse Cotton Ginnery be muru la naŋ ne. Fondinke wo fondinke a be Gambia bee be dookuwo soto la. GPMB dammaa dammaa ka 500 people, moo 500 taa noo dookuwo la. A fele a faata daki. Cotton Ginnery dammaa ka moo 200 taa noo dookuwo la. A fele a faata daki. Fondinke 700 wala fondinke 700, niŋ i ye wolu bee taa dookuwo la fee Cotton Ginnery aniŋ GPMB, ŋa fa jahali paacaari loo, ŋa ɲoŋ jamaa loo Gambia, maanoo nte wo order la kotenke. Fondinke jamaa si dookuwo soto, i si i la baluwo taamandi noo, i fanaŋ si bunjaŋolu loo, a ye a tara i te kodi suuɲaa la, i te taa jahannama. Gambia News and Politics. Ntolu lafita ɲiŋ ne la. Baadiŋ Gambiyankoolu, ntolu lafita ɲiŋ ne dookuu la Gambia. Ali ntolu la bankoo juubee doroŋ. Niŋ i ye a je esansoo banta Gambia, esansoo maŋ soto. Abubakar Jawara, Baa Jaabi ɲolu, wolu lelu ka esansoo order naŋ. Saayiŋ ŋa a moyi ko i ye Sehu Dramé le arrest. Director Operation Lamin Gassama, i ye wo fanaŋ arrest. Aniŋ Hamme Kebe dimmusoo Kadija Kebe, i ko i ye wo fanaŋ kumandi police pour ka a ɲininkaa. I ko Abubakar Jawara ko a ye kodoo dii wolu la pour a ye a joo Gam Petroleum. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali faŋo le si ali miira ɲiŋ na de. Abubakar Jawara, niŋ a ye esansoo dii NAWEC la, bayiri ate le ka NAWEC supply. NAWEC niŋ i be a joo la, i buka a joo kodi corosoo la de, i ka a joo bank le la. Muŋ ne ye a tinna ate maŋ Gam Petroleum joo bank? Bari Abubakar Jawara police te a arrest la de. Because Abubakar Jawara ate le, a ye policeolu saŋ ne, ate le ka i la police stationolu loo i ye, a mu i ye alandiŋo le ti. Ɲiŋ ne ka luwaa tiɲaa Gambia, ɲiŋ ne, ntolu la policeolu ma, i maŋ semboo le dii i la, semboo meŋ ye a loŋ ko i te tara la sarangiriyaa la bankoo kaŋ. Polisoo bee ka tara sadaa daanoo le la. Lift daanoo le mu, coins daanoo le mu, petrol daanoo le mu, traffic daanoo le mu, i tara looriŋ siloo kaŋ i be fenkoo driveolu fenke la, duŋ ko fenkoo dinna baŋ. Waraŋ niŋ taxi gele gele be bori la to, i ye joloŋ police station o doroŋ, i ye taa kodoo landi taabuloo kaŋ, polisoolu ye, i ye a fo a ye a ali taa. I te i la motoo faŋo check la fo a correct fo a maŋ correct, accident o moolu be faa la kototo. Corruption o niŋ i ye wo bundaa yele a ka kele. Feŋ te a baayi noo la. Because niŋ a tara polisoolu independent, polisoolu ka joo kendoo soto, polisoolu ye i faŋ noo, polisoolu maŋ ke sadaa daanilaa ti, niŋ driver naata, niŋ a ye kodoo landi taabuloo kaŋ, i be seloolu dayele, i ye a bula jee. I ye a fo a ye i ka n corrupt le, i ka n duku le. Ŋa taa ŋa i la motoo juubee. I la motoo la breakoolu beteyaata le baŋ? Haa. I la driving license beteyaata le? Haa. I ye sanji jelu le ke driving na? Haa. Ɲiŋ motoo i si a borindi noo baŋ? Haa. Waraŋ i maŋ ɲaŋ na a borindi la? Hani, i ye caaboo buusi i la. Bankoo moolu ye tanka, bankoo moolu ye sikiyo. Bari i ka motoo bondi tubaabuduŋ le, i ye a futandi luŋ meŋ doroŋ, i dookuu meŋ be siiriŋ, a nana maŋ bula motoo kono, farakata, a ye fayi motoo kono, pirikiti, a ye fayi marisee kono, a ye moo bee faa. Niŋ ite maarii mu kodi tii baa ti doroŋ, police commissioner, police prosecutor, wo be a fo la 500,000 dii n na jaŋ na, wo ye fenkoo dii n na, wo ye wo case bee baadee. Moolu mennu faata, i bee faata for nothing. Tus buka bo jee. A bee bi taa jahannaba le. Ɲiŋ ne tinna alifaa ɲaa buka ɲiiɲaa. Ntolu ko ɲiŋ duniyaa feŋo. Inna amwalakum wa awladakum fitna. Ali baloo kono bee be tara la fitinoo doroŋ ne la. Ali sondomoo niŋ ali be tara la kiitii la continuously. Ali te peace soto noo la. Because ali la dookuwo mu meŋ ti, wo le mu ali ye impartial. Atolu le faŋo ka a fo ŋa n kali Ala la, ko n be tiliŋ na le, without fear, favor, ill will, affection, so help me God. Atolu le ka a fo. Silaŋ, niŋ ali maŋ tiliŋ duŋ? Baadiŋ Gambiyankoolu. Gambia News and Politics. Abubacarr Jawara ko a ye kodoo dii Kadija Kebe la. Kadija Kebe, i be kodoo kaasimaa dii noo la a la ɲaadii, anduŋ wo mu million, million, million le ti. Abubacarr Jawara, wo kodi million, million, a ye wo bondi mintoo le? Muŋ ne ye a tinna a maŋ bank transfer ke? I ye a je ɲiŋ kodi fuuruŋo ka duŋ Gambia kono teŋ ne. Anduŋ Abubacarr Jawara niŋ Adama Barrow le buloo be ɲoo bulu. Nte le ŋa a fo ali ye ɲiŋ case feŋ te bo la jee. Ali wo fanaŋ tupi jamboo bala, ali ye a landi. A case be dragging, dragging na teŋ ne fo kartee fayi koolaa. Ali te tafasi moyi la jee. Drogue kuwo keta teŋ ne. I ye a bee kirikiri jaŋ ne, Banta Kayira m be a nooma le, fenke keta teŋ ne, ŋa kaari le arrest, a bee nonsense. Foɲo kenseŋo le ka tii. Anduŋ ɲiŋ ne ka Gambiyanoolu, ɲiŋ ne mu ali la problemoo ti Gambia. Kuwolu ka tara keriŋ ne, n ka n faŋ ɲinandi a la fereŋ. Ŋa a miira haajoolu le ka siyaa n kunna. Muŋ ne ye a tinna ntolu la Gambia dipiteolu, i maŋ kumandiroo ke, dipite buŋo maŋ special emergency session kumandi? Je, bankoo, esansoo le ka Gambia taamandi. Esansoo, petrol, wo le ka Gambia taamandi. Bari masiiboo ye ntolu domo le. Gam Petroleum la director, i ko i ye a bayi. Haa. Bari ali Gambia Petroleum Corporation juubee baŋ. Isatou Oba, Deputy Managing Director, Alieu Jobe, Director, Dennis Mendy, Manager, Kandi Jobe, Director of Exploration. Anduŋ niŋ ali ye a juubee ntolu la Gambia, ntolu ko, i ko nuŋ esansoo maŋ tara jee. Minister of Petroleum ko esansoo maŋ soto Gambia. Bari yet, i niŋ companylu be kacaa kaŋ puru ka two onshore aniŋ six offshore blocksolu ke siŋ. Block A4, i ye a licensoo dii Petronor, Block A2 aniŋ A5, i ye wo fanaŋ licensoo dii. Baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ atolu ye Gambia juubee, ntolu ka taama esansoo la, esansoo le mu Gambia la kuwo bee ti. Bari ali a juubee doroŋ, niŋ i ye Gambia juubee, Guinea-Bissau aniŋ Gambia, Casamance, Guinea-Bissau Basin, niŋ i ye a juubee, ka taa fo Mauritania, Senegal, Gambia, aniŋ wo maafaŋo la, wo coastal basin o, niŋ i ye a juubee, i bee be esansoo le fenke kaŋ. Prominent halokinetic strata deformation, wo le be jee. I bee sonta le ko esansoo ɲanta tara la wo maafaŋo la, wo le ye a tinna Senegal ye a dati ka Sangomar area ɲiŋ siŋ. Ntolu niŋ Senegal, n si a fo border faŋo te n teema, n bee be buŋ kiliŋo le kono, laaraŋ kiliŋ. Je, ite niŋ moo be laaraŋ kiliŋo kaŋ, laaraŋo dulaa doo sinanta, ate ko ite be laariŋ daameŋ, woto maŋ sinaŋ, woto feŋ te woto. Anduŋ ali bee be laaraŋo le kaŋ. Gambia News and Politics. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa fata ɲoo neenewo ma. Gambia 2004 ye Petroleum Act luwaa dundi. Anduŋ i ye a dundi wo le meŋ kamma, wo le mu ka n na essence bundaa ɲiŋ ka a kanta. Bayiri i ye a loŋ ko Gambia diŋolu ka i baluu essence la. Saayiŋ ali ali faŋ ɲininkaa. Niŋ a ye a tara Adama Barrow ka wo luwaa le buuɲaa, atolu ye a miira ɲiŋ essence mankoo ɲanta ke la le baŋ? A teeri mu wo, a teeri nte wo, moo wo moo ye Gambia luwaa tiɲaa, luwaa ɲanta a buloo laa la wo kaŋ ne. Because essence importersolu mennu ka essence o naati Gambia, wolu le mu Galp Energia ti, Total Limited, Elton, Castle, Gambia National Petroleum Corporation, Jah Oil, Sandali Oil, aniŋ Speed Limited. Ɲinnu le ka esansoo naati Gambia. I ye a loŋ nte ŋa a fo ali ye ne, nte la kisikisiroo maŋ kuŋ Gambia to. Bari ali bee ɲaa be a la le, Jah Oil la tuloo, esansoo naata le, a futata, a bota naŋ Senegal, a futata Farafeɲe, n na beretoo, masiŋo meŋ be jee, meŋ ka feŋolu peesa. Adama Barrow ye order ke ko i kana a peesa, a ye tambi. Anduŋ m bee le ŋa a loŋ ko tax le ka taama Gambia. Tax. Ali hee katu. Anduŋ m bee ŋa a loŋ ko Gambia government ye ɲiŋ luwaalu dadaa le puru government interest in revenue basis, i ye a ke revenue dammaa le kamma puru mansakundaa be kara la naamoo meŋ soto la, esansoolu mennu ka duŋ naŋ, aniŋ feŋ koteŋolu mennu ka duŋ naŋ, mansakundaa ɲanta naamoo meŋ soto la jee, i ye wo luwaa dadaa wo dammaa le kamma. Anduŋ ali a juubee, saŋo kono, n foota kodoo meŋ na, miliyoŋ 78, n foota wo le la. A bee maŋ ke feŋ ti fo business maanoolu mennu ye a loŋ ko i ka mansakundaa duku, i ye i daa duŋ politikoo kono, i ka kodoo bondi ka a dii mansakundaa la. As a result, mansakundaa fanaŋ ka mansakundaa dookuulaalu call ka a fo i ye ko, kaari meŋ na esansoo ka naa, ali kana kaniŋ naamoo la, a kana feŋ joo. So Gambia be foo kaŋ, itolu be i la politikoo taamandi kaŋ. N ko ali ye ne niŋ Adama Barrow bota jee, ali be kuma siifaalu moyi la, ali be ali buloolu laa la ali kunto. Ali be a fo la ko yaara Yaya Jammeh la maraloo kono, Bamba Mass maŋ feŋ fo, Adama Barrow le ye a bee ke. Tilimbaliyaa bee, Adama le ye a bee ke tuu. Miliyoŋ 78, n foota wo le la, just sanji kiliŋ. Gambia National Petroleum Corporation, mansakundaa le taa mu. Bari i fanaŋ niŋ private sector bee be kaaɲandiŋ ne. Baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ ali ye a juubee, Gambia bankoo, n ka taama meŋ na, niŋ a bota fuel wood to, loo to, n ka loo meŋ mala. Bankoo la 19, keme wo keme 19, a bee ka taa esansoo le la. Esansoo meŋ be ko kerosene, diesel oil, gasoline, LPG and jet fuel. Ntolu Gambia n ka baluu ɲinnu le la. Anduŋ niŋ ali ye a juubee, saŋo kono, ntolu ka meŋ taa esansoo la karoo la. Saŋo kono. Gambia News and Politics. Saŋo kono n ka meŋ taa esansoo la, a taata kaaɲaŋ 96,974 metric tons. Saŋo kono. Wuli 19, wuli 19, wuli 6, 978 metric ton. 2020, n taata wuli 100, wuli 28, 417 metric tons. Baadiŋ Gambiyankoolu, muŋ ne ye a tinna ntolu te bataa la? Because Gambia ka meŋ dammaa import, meŋ ka duŋ naŋ Gambia kono, a taata kaaɲaŋ 113 million liters of petroleum. Seruŋ. Ɲinaŋ, ŋa meŋ order, a taata kaaɲaŋ 239 million liters of petrol. Miliyoŋ 239 miliyoŋ 100. Seruŋ miliyoŋ 113 miliyoŋ. So a ka munta a ka kafu le. A buka talaa. Niŋ i ko i ko esansoo banta Gambia le, esansoo buka taama. Anduŋ esansoo le ɲanta ntolu la kuraŋolu taamandi la. Esansoo le ɲanta lopitaanoolu taamandi la. I ye a miira ntolu masiiboo maŋ ntolu domo baŋ? Bari ali a juubee doroŋ Gambia. Adama Barrow niŋ Hamat Bah. Diamniadio, Dakar, Diamniadio. Koridaa kononto ye wo le saŋ. Diamniadio. Koridaa kononto. A maŋ jamfa baake Diamniadio Olympic Stadiumoo la. Olympic Stadium meŋ ye a loŋ ko Macky Sall aniŋ Ablaye Wade, Ablaye Wade ye a beroo laa, Macky Sall ye a loo, dollar kodoo miliyoŋ 234 miliyoŋ. Anduŋ wo stadiumoo, moo wuli 15, a ɲanta wo le taa la. Moo wuli 15, a ɲanta wo le taa la. Senegal bi taa ɲaato, ntolu bi taa kaŋ kooma. Muŋ ne ye a tinna ntolu ka taa kooma? Ntolu la ɲaatonkoolu ka Senegal le maakoyi puru ka develop, because i ka kenoolu saŋ Senegal le ye i loo, i ye bunjaŋ kendoolu loo jee, i ye buŋ kendoolu loo. Niŋ ali taata Parcelles, ali taata Mermoz, ali taata Mamelles, ali taata Almadies, jee bee ɲinnu ye kenoolu le saŋ jee. Ntolu la Banjunu talindiŋ ɲolu, Josuwa ɲolu, faroo kono, Bakary Badji bota daameŋ to, wolu jiyo be float la jee doroŋ, i ye ɲaa kaasu a la. Gambia News and Politics. Baadiŋ Gambiyankoolu, masiiboolu be ntolu la de. Stadium kiliŋ, biriŋ Gambia independence soto fo bii, stadium kiliŋ damma, kabiriŋ 1984 le ye a loo, kabiriŋ 1984. Saayiŋ almost sanji 14 a be naa wo sila, sanji 37. I ye a miira ntolu maŋ ɲaŋ na sii la ŋa n faŋ juubee baŋ? Moolu bee ka taa ɲaato, ntolu ka taa kooma. Tooɲaa diminta de. Kombo faŋo kenoo le maŋ soto Kombo, because Musa Drammeh niŋ Amadou Ba ye a bee le waafi. Bakary Badji, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, biriŋ i ye ate ke minista ti, ate niŋ boroo le ye koo, a be a fo la moolu ye ko, haa, dollar kodoo 131,814, mini stadium m be wo le loo la Kafuta. Dollar kodoo 73,913, m be wo le loo la Janjanbureh, m be mini stadium loo la Gunjur, m be mini stadium loo la Fulabantaŋ. Dulaa wo dulaa ite ye a moyi, a be a fo la i ye ko m be mini stadium loo la, biriŋ a ye wolu beroolu bee laa, a be a fenketa, aniŋ bii teema, ali ye muŋ ne moyi? Aniŋ bii teema, ali ye muŋ ne moyi? A kodoo lee? Ali te a kumoo moyi la i la ɲiŋ kampeeɲoo kono. Muk. Adama Barrow be ɲiŋ bankoo yaayi la le fo a ye a baŋ pak. Ali nante stadium, mini stadium kumoo moyi la a la. Gambia, muŋ ne keta ali la? Fo Gambia ntolu ɲanta tara la diyaamoolu la doroŋ all throughout? Baadiŋolu, ntolu ɲanta tara la diyaamoolu la baŋ? Ali ɲanta ali ɲaa yele la le de. Adama Barrow a ye kodoo jurumi, kodoo meŋ ye a loŋ ko a siyaata baake. M bi naa futa la a ma le, m be a bee saata la le, m be a bondi la le ɲoo to. Ali ŋa hakiloo tu. Ali ŋa hakiloo tu baake. Gambiyankoolu, ali ali hakiloo tu de. Nte te laa la moo kaŋ de. Nte te laa la moo kaŋ. Wo le ye a tinna n ko ali ye nte am independent. 2016, President Barrow, biriŋ a ye nominate, biriŋ a ye too kumaasi, 14 good days, nte ye motoo kunkaŋ saŋ n to, n ka laa wo le to. Ŋa n na dimbaalu fili jee le, m be President Barrow ɲiŋ wulaŋ kono. Dalasi 5000, biriŋ n ka taa, wo le ŋa wo le bula n kunto, n niŋ wo le taata. Doolu be jee domoroo ke be i bulu le, ŋa domoroo saŋ, ŋa a dii i la, ali kana a ke n ɲe baraaji tiɲaa ti. N maŋ a ke feŋ kamma, ŋa a ke ɲiŋ ne kamma puru Gambia luwaasi naa noo la, puru ŋa n faŋ soto. So nte moo te a fo la nte ye President Barrow faasaa ye tambi nte ti. Nte ŋa President Barrow ŋa a faasaa le fo faasaa danta daameŋ. Gambia News and Politics. Loo taŋ ne fo loo danta daameŋ. Nte niŋ moolu ka duu ɲoo la President Barrow la kuwo la motoo kono le. N niŋ moolu ka soŋ ka President Barrow la kuwo la le. Bari ŋa a je ne ko a bee taata naata, nafaa te a la. Nafaa te a la. Because bii tiloo bii niŋ i niŋ moo ɲoo faa moo la kuu la, a maarii maŋ ite loŋ suutoo, a maŋ i loŋ tili. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. A maŋ i loŋ suutoo, a maŋ i loŋ tili. So niŋ i be Sidi Njaay meŋ maŋ kuu kata a ye, a ye wo le hati ite ti. M baadiŋ, Sidi Njaay meŋ ko a te kalindi la Gambia, Adama Barrow ye wo le hati. Allahu akbar. Adama le tilimbaliyaata. Moo faasaa la, a ka tooɲaa kandi. Ali kana ɲoo faasaa faniyaa kaŋ. Faniyaa maŋ beteyaa. Ali kana ɲoo faasaa faniyaa kaŋ. Meŋ be keriŋ jaŋ bee ŋa a loŋ ne. Ɲiŋ ne mu Gambia la problemoo ti. I ka moolu je, faŋolu ɲaa be faniyaa la de. But just because faniyaa, kaafiriyaa niŋ jahannaba le be jee, bari kodoo bi jee. I be kaafiriyaa niŋ jahannaba le taa la fo i ye wo kodoo soto. A kuwo ka nte wo jaahali le. Surtout keebaa kotoolu mennu ye a loŋ ko i maŋ jamfa faa la. Wolu la kuwo balafaa warata baake. Gambia News and Politics. Ite ye taa fo i ye sanji 50 soto. Half tank. Meŋ tuta i jee a maŋ feŋ sii. Saayiŋ saayiŋ a te mee la faŋ jiyo be jaa la karab. I be malaikatul mawti je la ka i la bundaa konkoŋ. Je, ite maŋ i ɲaa tiliŋ Ala la, i ye tasubaayoo muta, i ye subhanallahi o siyandi aniŋ astaghfirullahi o, puru junube toolu mennu tuta jee, i ye mennu ke, wolu doolu si kafari, i kana feŋ kote laa a kaŋ, ite ka i miira meŋ na, wo le mu i be koropo la ɲaameŋ, i bi taa jahannaba. Moo ka loo a ka a fo Ala ye ko, n fele, nte lafita taa jahannaba le, diyaakuyaa n ma. A balafaa warata baake. A balafaa warata baake. Bari, n si a koyindi ali ma, Gambia, ali ɲiŋ tupi jamboo bala. I ye a loŋ ŋa a fo ali ye UDP, ali maŋ kampeeɲoo faŋo dati faŋ sako politikoo. Moo wo moo niŋ a ye a tara UDP le mu ti, ali n na ɲiŋ audiolu janjandi. Gambia tonkoŋ naanoo, tonkoŋ wooro, fo tonkoŋ woorowula, fo tonkoŋ 18, a ye futa a bee to tuu. Moo wo moo niŋ a ye a tara UDP le mu ti, anduŋ i hamoo mu ɲiŋ ne ti puru bankoo ye bo tapaleyaa ye kana teyi. Dookuu le be ali bulu, dookuwo meŋ koleyaata. Ali kana sii, ali ye a fo ko, Adama Barrow ko a bataata le, haa ŋa n kutaa a la le. Fenke Adama Barrow ka i kutaa a la, wo maŋ ke kuu caahanti. Adama Barrow ye a fo ali ye naŋ ko saayaa le fisayaata a ye boyoo ti. Anduŋ a ye meŋ fo ali ye, a ye a mean le. Adama Barrow ɲolu ye kodoo meŋ plan, i ye meŋ landi, i lafita puru ka meŋ use Gambia kono. Dalasi miliyoŋ 80, dalasi miliyoŋ 2, wuli 400, wuli 50, i ye wo le landi puru karte saŋo. Ka solar paneloolu laa moolu la buŋolu kaŋ ne mu, ka kaleera baa kataŋ kataŋolu saŋ ka i aniŋ sunkalaŋ baalu ka i samba ka i dii musoolu la ka i baa neŋ. Because m be wo le fo la. I ka a miira konkotoolu. Ŋa a moyi le doolu kuŋo tiliŋ na jaara la le. Ntolu ŋa a moyi i ye a futandi saatewo doolu to. Ŋa a bee moyi le. Bari Gambiyankoolu, ali si ali hakkiloo tu baake. Ali ali hakkiloo tu, i ye targetsoolu le dadaa, anduŋ wo targetsoolu, ali be jaahali la, ɲinaŋ ali be kuu siifaa je la, ɲinaŋ politikoo kono, ali faamata meŋ je la, ali be wo le je la. Ali be moolu je la, alikaaloolu, i be paree la puru i ye duŋ jahannam. Alikaaloo doolu. Ali be alifaa mukallafoolu je la, moolu ye mennu buuɲaa, i be paree la puru i ye duŋ jahannam, a maŋ ke feŋ ti fo duniyaa naafuloo. Ali be wo bee je la ɲiŋ politikoolu kono. Ali be politiki siifaa je la, biriŋ Gambia la independence loota, politiki siifaa nene maŋ ke Gambia. Woto ali kana sii, ali ye a miira kuu caahaanoolu be keriŋ. Kuu be ke la Gambia. Ɲiŋ 2021 December, a siifaa nene te soto la Gambia la taarikoo kono. Ali ali tewo siti. Adama Barrow pareeta le de, m maŋ a loŋ fo atolu pareeta le. Batu m bi naa a bee bondi la le ɲoo to le, i ye meŋ plan. Nte le mu kisikisi mansa ti. Adama, nte ŋa a fo i ye ne, nte maŋ politikoo faŋo dati foloo. Hani bii, m be ɲooboro luwo waliŋ kaŋ ne, m be yomburu yaasu la tantaŋo be n nooma. Mansa biroo balanta. Baadiŋ Gambiyankoolu, President Adama Barrow niŋ a la cartel, i ye meŋ plan, a la business mongoloolu, drogue waafilaalu, aniŋ businessmanoolu mennu ye a loŋ ko i buka tax joo. Gambia News and Politics. I pareeta puru ka kodoo fayi ɲoo kaŋ, dalasi miliyoŋ 82, dalasi wuli 400, dalasi wuli 50. M be a bee fo la le naŋ a ɲanta talaŋ-talaŋ na ɲaameŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, ɲoomi banku saboo, ɲoomi banku fuloo, Upper aniŋ Lower. I ko dalasi miliyoŋ 1, dalasi wuli 500. I be alifaalu le use la, alikaaloolu aniŋ seefoolu, aniŋ alifaalu mennu ye a loŋ ko moolu ye i buuɲaa ɲoomi tundoo la. I ye kodoo jurumi i bulu puru i ye taa i ye moolu la kartewolu saŋ. Jokadu, i ko by-electionoo meŋ tambita Jokadu, i ko i ye kodi jamaa le dundi Jokadu, i ye solar panel jamaa le dundi Jokadu, i ye kodi jamaa le dii moolu la Jokadu, i ye karte jamaa le saŋ Jokadu. I ko hani i ye wuli 800 use Jokadu doroŋ, i be jee bee soto la le. Jokadunkoolu, n ka meŋ fo ali ye, ali ali tuloo tu n na kumoo to de. Badibu, i ko jee le mu i la main problem ti. Upper Badibu, Lower Badibu, aniŋ Central Badibu. Sabah Sanjal aniŋ Iliyasa. Ɲiŋ Badibu luuloo, Badibu tundu wo tundu, 1.5 million. Wo le be duŋ na Badibu kono, puru ka a janjaŋ alifaalu teema, seefoolu, alikaaloolu, aniŋ keebaalu mennu ye a loŋ ko i pareeta puru ka i ɲaatiliŋ Seytaani la, ka i la duniyaa niŋ i la laakira tiɲaa. CRR, Saalum banku fuloo bee, Amat Bah ye a fo i ye naŋ ko Kawuru le be ke la problem baa ti. So 1 million, i ye wo le set Saalum. Daa wo daa wuli 500. Upper wuli 500, Lower wuli 500. Ɲaani Jaa, i ko Ɲaani Jaa le fuwaareyaata Gambia bee ti, Ɲaani Jaa 1 million. Ɲaani niŋ Saami, 1.5 million. Fuladu, Upper Fuladu aniŋ Lower Fuladu, 1.5 million. Janjanbureh, 250,000. Jimara, 1.2 million, Basse 2.5, Tumana 1.5, Kantora 1.5, Wuli East and West 1.5, Sandu 1.5. Ɲaamina, n baadiŋ Ɲaaminankoolu, biriŋ i ye atolu too fo, i faŋolu dammaalu jeleta le, i ko ɲaakoteŋo ɲaama, saafaa ɲaakoto. I ko Ɲaamina Tiliboo, Ɲaamina Tilijii, Ɲaamina Dankunku, 1.2 million. Ɲiŋ district saboo. Baadiŋ Gambiyankoolu, Jaara. Gambia News and Politics. Baadiŋ Gambiyankoolu, Jaara, LRR, Jaara niŋ Kiang. Jee mu i la problème baa le ti. Kaleeroolu bi taa jee le, solar paneloolu bi taa jee le, i be NAWEC samba la puru i ye kuraŋo dundi moolu la buŋolu kono, kuraŋo be daameŋ nuŋ maafaŋolu la. I be tundu wo tundu 1.5 million o janjaŋ na jee le, ɲiŋ district wooro bee, puru i ye ali la karitewo soto. Alifaalu mennu be Gambia kono, ali ali la dimbaayaalu kumandi, ali ye i la register muta i buloo kono. Ali ye i maabo. N ka meŋ fo ali ye, i lafita juloo siti la ali kaŋo to, niŋ karte fayoo banta, fuwaareyaa siifaa be duŋ na Gambia. Ali kana a fo n maŋ a fo ali ye de. Wallahi, niŋ ali sonta Adama Barrow ye ali foroyaa saŋ, a ye ali dundi koleyaa kono, nte de Gambiyankoo la telefonoo si kala koteŋ, niŋ a maŋ ke m baa ti. Because m baa maŋ ate kartoo fayi la Adama Barrow ye. I te a la kartoo soto noo la fo niŋ i ye a suuɲaa a bulu. Fooɲi banku luuloo bee 2.5, Dawda 500,000. I ko, Kombo, KMC, Kombo East 3, Kombo East, i be suulariŋ Kombo le ma baake de. Kombo East 3, jee la kodoo siyaata baake. Kombo Central, 5 million. Kombo South, 7. Sanneh Mentereng, 5. Busumbala, 5. Yundum, 5. KMC, Latrikunda Sabiji, 3. Talinding, 5. Serekunda Central, 3.5. Serekunda, 2.4. Latrikunda, 2.6. Bakau, 4. Banjul, 2. I la target fulanjaŋo, i ko, Ɲaamina aniŋ Jokadu style, i be wo le ke la. Yaayi kompinoolu, musu kafoolu, i be bula la wolu le nooma, ka a yitandi i la ko i lafita projectoolu le dii la i la, i ye i la voters cardsolu sama naŋ, niŋ i ye i la voters cardsolu dii i la, i ye kaleeroolu dii i la, aniŋ tabirilaŋ jooraŋolu, aniŋ feŋ meseŋ koteŋolu, i ye wolu dii i la, i ye i la voters card muta i bulu, i ye i la time-o waste, ka i twist and turn, ka i fayiŋ fayiŋ, ka i fayiŋ fayiŋ, fo karte fayoo tambi, doolu be i la voters card soto la, bari doolu te a soto la, i si a je kartewo si talaa noo ɲaameŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ali hakkiloo tu. Ali ali hakkiloo tu baake. Ali kana a fo n maŋ a fo ali ye. Nte nene te ali neenee la de. Niŋ ŋa meŋ loŋ, n be a fo la ali ye ne. Hani i ye meŋ fo n ye, niŋ tooɲaa nte, ŋa a fo ali ye, n be muru la naŋ, n be n tiliŋ na ali ye, n be a fo la i ye, i ye kumakaŋo meŋ fo n ye, n naata ɲiŋ kumakaŋ doo le fanaŋ moyi. Nte maŋ tara Gambiya de. Bari ɲiŋ dulaa ye n miira baake. A ye n miira daliili jumaa le kamma? Ŋa moolu kibaaroo moyi Gambiya. Wallahi, niŋ meŋ ko n ye ko wolu be NPP le, n be a fo la hani, wolu te NPP. Bari wallahi, meŋ ye a fo n ye, a ye kali anduŋ a nene maŋ fani ye a fo n ye, a ko n ye ko i bee be NPP le. Nte, bari muŋ ne be keriŋ? A ko n ye i be NPP le. Miiroo janfata. Sako 11 November. Wo luŋ nte maŋ audio dadaa. 11 November. Miiroo janfata baake, fo n ɲaajio jolonta. Miiroo janfata baake, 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 baake. Moo buka i siŋo loo i faŋo nuŋo kaŋ i ka a saba, bari kuu doo sutiyaata daa la, wo maŋ jara fooroo la. Miiroo janfata doroŋ. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Ala ate dammaa le ye hadamadiŋo loŋ. Bari ŋa a loŋ ko moo doolu be laakira, i ka moo doolu juubee, i ɲaajio ka bo ko ɲaajio ka bo ɲaameŋ. Hadamadiŋo la miiroo dooyaata, hadamadiŋo te feŋ ti. N ka ɲiŋ kumoo fo mennu ye, i maariiɲolu ye a loŋ n be itelu le la. N niyo kuyaata baake. Je, ite maŋ sii i ye i miira, i maŋ sii noo i ye i miira, balafa baadiŋyaa nenoo faŋo maŋ duu i la, hani a domandiŋ. Hani niŋ baadiŋyaa nenoo maŋ duu i la, komboo nenoo si duu i la. Ka Adama Barrow faasaa. Haa! Nte de n bi naa Gambia, bari niŋ n naata Gambia, moo doolu bi jee, niŋ wolu ye n kontoŋ, i faŋolu be a loŋ na n maŋ tara happy i la kuwo to. Fereŋ. Nte falindiŋ baa le n naa. Because moo meŋ maŋ lafi i faŋ na, i faŋo ko Ala ye ko, Ala, nte maŋ lafi n faŋ na. Nte fanaŋ te lafi la i la. Nte mu kiilaa la mbindaanoo le ti, sallallahu alayhi wa sallam. Moo wo moo maŋ lafi Ala la, i maŋ lafi kiilaa la. So niŋ i maŋ lafi nte la boss la, nte fanaŋ maŋ lafi i la. Wo le mu de. Hani n niŋ i denta n bemba Adama la, hani n niŋ i denta n naa Aja la, I have no time for you. Gambia News and Politics. A kuwo balafaa warata, a niikuyaa warata. Fo i niŋ i diŋolu ka soŋ ka a kuwo faŋo la. Can you imagine this? This is sad. Baadiŋ Gambiyankoolu, kuu le be Gambia, i ka a miira moo doolu be jee i ye i kaatume le. A bee maŋ ke feŋ ti fo moo doolu la selfish interest. Nte mu dindiŋo le ti, bari nte ka koroosiroo ke de. Kuwo doo sutiyaata daa la, a maŋ jara fooroo la, wo ka kaabiiloo le teyi. Bari sanji 15 dindiŋo, i ye a loŋ kulliyo faamata wo koridaa kono le. Dindiŋo meŋ ye sanji 15 soto, kulliyo faamata wo koridaa kono le. Alamaa Mansa Tallaa ye n deemaa kiilaa horomoo to. Gambia News and Politics. Ali ye a loŋ ne Mustapha Carayol, wo tuma ate le mu IEC la chairmanoo ti. Gambia tubaabu karandiŋo la kanaŋ, a be koleyaa la baake le. Wallahi, itolu maŋ Ala ɲaasilaŋo la faŋo, a buŋa baa bee, i maŋ Ala ɲaasilaŋo la faŋo soto fereŋ. I buka i miira saayaa la. And they have seen what is happening now. See? I can assure you that IEC is a very transparent organization. Very transparent. We observe elections. If people vote for you, you'll win. If they don't vote for you, you won't win. If you are contesting election, you have a political party, you should start early. Don't wait until the 11th hour. You say, "I'm campaigning. I'm doing that, I'm doing that." When it is black this side, you say IEC. Any problem, IEC. I've appealed to GRTS, the president is here. I'm appealing to GRTS. Let them cover them. Let the whole world see their meetings. Ite mu referee le ti. Ite le be politikoo refereeyaa la ɲiŋ moolu bee teema. Ite niŋ candidate doo be siiriŋ. Anduŋ wo fanaŋ mu candidate le ti, a fanaŋ be a ɲiniŋ kaŋ ne de. Gambia News and Politics. I ka wo ke seedoo ti. I ye a loŋ Gambia, ntolu kuu le ka ke ntolu la de. Mustapha Carayol, Alhaji Mustapha Carayol be siiriŋ a ye a ɲaa tiliŋ Yaya Jammeh la, a ka a fo ntolu tilinta le. Fo moo si a ɲaa tiliŋ na Yaya la, i ye a fo a ye ko ntolu maŋ tiliŋ, ntolu te i faasaa la. I be wo ke noo la ɲaadii le? I maŋ taa i la maakasama laa doo a la hotel. A faŋo ko de my hotel. Ali ŋa hakkiloo tu Gambia. Ali ŋa hakkiloo tu baake. Ŋa kibaaroo moyi le. Alhaji Conteh, i taata court le kotenke puru ka Alhaji Conteh la accountoo freeze kotenke for another tili 10. IGP aniŋ Minister of Justice. Gambia. Ali ŋa Adama bondi, Adama be meŋ kuwo to, wo le mu ka a buloo laa Alhaji Conteh la naafuloo kaŋ, semboo la karoo la, fo janniŋ December karte fayoo teema. Wo le mu a la plan ti. Ate ye a miira, Alhaji Conteh le ka UDP taamandi. I ye a loŋ moo meŋ ka i feetoo fata, moo meŋ ka bayoolu kara i ye, i ka wo bula Ala palaasoolu to. Wo tuma dindiŋ wo dindiŋ, i ka i faamaa le ke Ala ti. I ka a miira i faamaa le, ate le beteyaata moo bee ti. Niŋ i ko i ye feŋ fo, i ko i ye baabaa saŋ naŋ n ɲe la. Hani niŋ feŋ te baa bulu. Adama Barrow fanaŋ, Alhaji Conteh baa ye wo le to, ate ka siiboo Alhaji Conteh la. Wo le naa a ka a fo ko n maŋ moyi noo UDP bulu. Gambia News and Politics. Ite ko ka semboo le waafi. Anduŋ ite duŋ, ite ye moo le bondi jee, i ko meŋ ye a loŋ ko tajiroo le mu. Gambia, ali feeroo kata, ali ye Adama bondi. Niŋ ali maŋ Adama bondi, Gambia diŋolu be Adama Barrow tuŋ kaŋ na, i be a ke la dictator ti. I maŋ a je Adama Barrow ka a saɲoo konkoŋ ko, ate fenkoo le taa ka Gambia diŋolu ke majaana, ke toora. Nka i lonnaa ye meŋ fo i ye wo ke. Kana Alhaji Ousainou kumandi i faa la. I si a je nte fanaŋ te i kumandi la n kotoo la. Wallahi, keebaa mukallaf wo mukallaf be siiriŋ i la miitiŋ dulaa to, niŋ a ye a tara a kuŋo faata, jiyo be a kuŋo kono. Niŋ a ye i lamoyi, a sayita suwo kono, a faŋo ɲanta i miira la a faŋ ye, ɲiŋ ka a fo a faa le mu ɲiŋ ti, a ka a kajafi teŋ. A faa nte meŋ ti, a be wo ke la ɲaadii le? Hakkilimaalu ɲanta ka ɲiŋ ne miira. A ko Alhaji Ousainou, londoo le ka bankoo samba. Niŋ i ye a je i be a soroŋ na, a la londoo le ye a saabu. Adama le ye ɲiŋ bee fo Gambia. Bari atolu keebaalu be siiriŋ, ali tuloo be a la. Bari bii ɲiŋ duniyaa feŋo, ɲiŋ duniyaa naafuloo, inna amwalakum wa awladakum fitna. Ɲiŋ duniyaa feŋo, ali bulata ɲiŋ duniyaa feŋo nooma, ali be ɲiŋ duniyaa feŋo tu la jaŋ ne. Wallahi, ali be a tu la jaŋ ne. I konoo ye meŋ taa noo dunoo la, wo dammaa le mu i niyo ti. I konoo ye meŋ dundi noo, wo dammaa le mu i taa ti. Too meŋ i ye a tu jaŋ, moolu le be ɲoo saba la a la. A te ite nafaa la feŋ na, niŋ luŋ meŋ i baadee wuluŋ faŋo be ɲinata i la. Wo suutoo dammaa le be i kumboo la de. Niŋ fanoo keta, i dammaa le si ɲoo kontoŋ, i ye ɲoo saama. Niŋ i ko Bamba, i ko, hee, a la kuwo balafaa warata Bamba. Hee, Bamba Kaadimu Rasuulu, n de sani wo tuma la diyaamoo ka diyaa nte ye, n ka a lamoyi le, feŋ ka a banta, i ɲinata i la, a banta. Lamin Dambo, n dibaɲolu juubee, wolu ye meŋ ke, nte maŋ wo koota faŋo ke. Bii faŋo itolu faŋolu buka a fo niŋ a maŋ ke i la suwo kono ti. Niŋ i ye i miira Gambia la kuwo la, Gambia la kuwo faŋo le ka i balafaa. Wallahi. A moolu be haasidiyaariŋ ko Ibuliisa la kaabiiloo. I be jawuyaariŋ ɲoo kamma ko Seetaani la bantabaa. Anduŋ itolu ko mu misilimoolu le ti. Nte maŋ a loŋ ntolu mu misilima siifaalu ti. Nte wo maŋ a loŋ. Niŋ i ko kuutoo fele boroo la, kaanaa la, wo le mu a feetee ɲaa la. N na lonnaalu wolu dammaalu faŋolu ye ɲoo koŋ. Wolu ka hami le puru ɲoo, moo wo moo be daameŋ i ye i busandi, i ye siyo bee kuntu. Anduŋ i bee ka a fo le, qala Allahu, qala Rasul. Atolu maŋ ɲoo moyi noo, ntolu mennu maŋ feŋ loŋ, ntolu be ɲoo moyi la ɲaadii le? A bee maŋ ke feŋ ti fo ɲiŋ Supreme Islam Council palaasoo. Adama Barrow be ali fayindi la ɲoo kaŋ, ali faŋolu dammaalu be, anduŋ atolu ko ali mu misilime lonnaalu le ti de. Kiilaa mankutu, atolu le ɲanta a taa la, ntolu ŋa bula ali nooma. Bari hani de. Adama Barrow, ali ko mooriyaa maŋ beteyaa, bari luŋ wo luŋ niŋ a ka taa mooriyaa la, anduŋ a ka atolu le kii. Anduŋ ali ka taa le. Donc a kuwo faŋo, i buka a understand noo le. I ka a fo le ko, ntolu muŋ ne be n daa la? Gambia News and Politics. Muŋ ne keta ntolu la? I ka i faŋ ɲininkaa sometimes. Muŋ ne keta ntolu la? Alamaa Ala ye n deemaa. Wallahi niŋ Ala maŋ n deemaa, a te beteyaa la de. Konnanteyaa meŋ be Gambia. Ɲiŋ sii nonsense tribalism meŋ be faariŋ Gambia. Niŋ n maŋ hakkiloo tu, a te wati la. Ka tara ɲoo bayindi kaŋ kenseŋ ke doroŋ. A bee maŋ ke feŋ ti based on tribe. Ite mu Siikaari le ti, ite maŋ ɲaŋ na ke la teŋ. Ite mu Siiteŋ ne ti, ite maŋ ɲaŋ na ke la teŋ. I ka wo siifaa doroŋ ne moyi Gambia, suutoo niŋ tiloo. A kuwo niikuyaa warata, a kuwo balafaa warata. Waatoo doo be i ka i faŋ ɲininkaa le, ntolu be duŋ na miŋ to le? Ntolu ŋa jumaa le tooɲee? Alamaa Ala ye n deemaa kiilaa horomoo to. Bari niŋ n maŋ hakkiloo tu, m maŋ a miira ntolu be cross la. Siraatu, m maŋ a miira m be a cross la. Assalamu alaikum guys, TikTok family. M be ali bee kontoŋ na, ali too la, ali kontoŋ. Ok, bii daal n naata meŋ address wo lemu, like, wolu ŋa n na video doolu post nuŋ. UDP la nomination luŋo last week Monday. Yeah, n taata nuŋ stadium o to, n na video post. Moolu ye video je, a comment a ko niŋ a ye a loŋ nuŋ ko nte be UDP la, a te nte follow la. Yeah, because nte mu Sarahulee le ti, why am I following UDP? So, kumoo ka nte Ali ye ɲiŋ moyi le de. A ko ate ka wo follow TikTok, wo mu Sarakuloolu ti, wo maŋ ɲaŋ na tara la UDP. Anduŋ Ousainou Darboe ye ɲiŋ kumoo fo le de, a ko ali kana soŋ i ye NPP ke Sarakule party ti. Sarakuloolu kamfaata. Gambia News and Politics. I ko be a kumoo, ko be faanoo duŋ na la, i ye dorosoo duŋ a la, i ye a ke. Adama Barrow faŋo ye a fo a la diyaamoo to. A ko a ka siyolu le tooɲee. Bari ɲiŋ fele a ye UDP dendikoo le duŋ, i ko muŋ ne ye a tinna ate be wo UDP fenke la, because ate mu Sarakuloo le ti, a maŋ ɲaŋ na ka tara UDP. A ɲoŋ hakkilintaŋyaa nte nene maŋ a je. So niŋ meŋ mu Sarakuloo ti, wo maŋ ɲaŋ na tara la UDP. UDP meŋ ye a loo, Sarakuloo le UDP la bulu duŋ bulu ɲooroo, Sarakuloo le foloo ye a fonkoo dundi UDP 1996. Wo tuma NPP nene maŋ siiboo ko be wuluu la faŋ. N ko i maŋ konomaa le sako ka wuluu. M be m baa Tambadou, His Excellency, Sarakule diŋo le mu pure. Bari just because Abubacarr Jawara ɲolu, wolu faasaa. Because mennu ka a fo ko ite mu Sarakulee le ti, i maŋ ɲaŋ na tara UDP. I maŋ tara feŋ, i maŋ a fo feŋ wo feŋ kamma niŋ a maŋ ke Abubacarr Jawara ɲolu la i fonkoo ti, i ka meŋ soto Adama Barrow bulu, wo dammaa le. Nothing else. Anduŋ i ka a fo ɲiŋ musoo meŋ faŋo ye, a maŋ ke Sarakulee ti. A kuluuta Sarakuloolu le kono, a wuluuta itolu le kono doroŋ. A ye i la kaŋo moyi. Bari Mandinkoo le mu. Bari a maŋ a faŋ ke ko Mandinkoo faŋo faŋ. A ye a faŋ ke Gambiyanoo le ti, a ye a faŋ je le ko nte mu Gambiyanoo le ti. Ŋa Sarakule kaŋo moyi, ŋa Mandinka kaŋo moyi, n baamaa mu fonkoo le ti, n wuluuta, nte faŋo muumoo faŋo Mandinkoo le ti. Bari nte ŋa n faŋ je Sarakuloo le kono, n wuluuta wolu le kono, n menta wolu le kono. Gambia bee baa kiliŋ, faa kiliŋ. Ali la ɲiŋ hatred, ali ɲanta a bondi la le. Ali la ɲiŋ filibanteyaa, ali ɲanta a bondi la le. Ɲiŋ sondomoo kuuraŋo, ali ɲanta a bondi la ali baloo kono le, a be atolu mennu baloo kono. Sarakuloo bee nte de. Bari doolu be jee, wolu dasa baata le. I maŋ futa. Nte le ŋa a fo. Moo doolu be jee, wolu dasata le fo i namata ko fonko bumbaŋo. Nte le ŋa a fo. Itolu kuŋo kono, moo wo moo mu Sarakuloo ti, wo maŋ ɲaŋ na tara la UDP. Why? Fo m be maa tambi nuŋ nte Sarakuloo ti? Mohamed Mahen Nera maŋ ke Sarakuloo ti? Nje, UDP la chairman Basse, Uncle Jabi, a maŋ ke Sarakuloo ti? Ali filibanteyaa bula. Niŋ meŋ be tara la daameŋ, tara jee. Niŋ ite ye a feel ko ite ɲanta tara la NPP le, tara NPP, wo mu i la democratic right le ti, wo mu i la ɲantoo le ti. Bari moolu fanaŋ bula, i lafita tara la daameŋ, i tara jee. Gambia News and Politics. Ali ɲanta sabari la le. Gambia, moo wo moo lafita Gambia talaa la siyolu teema, Ala be i halaki la, kiilaa be i danka la, malaayikoolu be amiinoo muta la. Because Gambia bee baa kiliŋ, faa kiliŋ, Gambia bee le dunta ɲoo kono. Ite te moo je la meŋ ye a loŋ ko a ye mawuroowuloo bee be Gambia la, a maŋ Sarakuloolu maa, a maŋ Fuloolu maa, a maŋ Joolaalu maa, a maŋ Manjaakoolu maa, a maŋ Sarakuloolu maa, a maŋ Suruwaalu maa, a maŋ Mandinkoolu maa. A bee le denta. Ite niŋ doo be deŋ na, doo niŋ doo fanaŋ ye deŋ, doo niŋ doo fanaŋ ye deŋ. N dunta ɲoo kono wo le ɲaama, Gambia mu janjulu bankoo le ti. Niŋ i ye a je i minna ntolu doolu kamma, i be n samba la Sarakule kuyaŋolu to. Niŋ Sarakuloolu le wuluuta. Niŋ wo nte, niŋ i ye n samba kuyaŋo to, n baadiŋ jumaalu le be tara la jee? Ali ali hakkiloo tu, ali n to Gambia, ali ali ɲaa yele. Gambia bee baa kiliŋ, faa kiliŋ. Ɲiŋ filibanteyaa niŋ ɲiŋ hakkilintanyaa, ali a bondi ali la sistemoo kono. A te ali nafaa la feŋ na. Kuu le be taama kaŋ Gambia. Moo wo moo mu Gambia diŋo ti, i ye Gambia le kanu, anduŋ i sonta Gambia la, anduŋ i laata Gambia la, anduŋ i ka i baluu Gambia la, i ɲanta i hakkiloo tu la ɲiŋ sii fatanfansoo to le. Ŋa dinkuruŋo doo le je, Babu Ablaye Jobe. A ko, ntolu ka kodoo meŋ dundi UDP, m buka a ke m baa niŋ faa ɲoolu ye. I ye a loŋ nendiri maŋ tambi wo la de. Bari niŋ UDP-nkoolu maŋ mada doroŋ, i si a fo i be fitinoolu la. Anduŋ ali ɲaa be dinkuruŋo la. Baa futuu baloo be moolu neŋ na, ali ɲaa be a la, ali ye ali ɲaa kaasi a la. Moo maŋ soto meŋ be a fo la a ye ko i la ɲiŋ mu kuluubaliyaa kumoolu ti, kana ɲiŋ. Gambia News and Politics. Moolu ka i la kodoo meŋ dundi, a maŋ a toora feŋ na, a faa taa nte, a baa taa nte, a la inheritance nte, n na kodoo le mu, a diyaata n ɲe ɲaameŋ, hani ŋa macoo le karasi ŋa a jani, a maŋ a toora feŋ na. Bari just a ka a je meŋ ke, n ka kodoo meŋ dundi, wo le ka a balafatoo jani. Ŋa a fo ali ye ɲiŋ tribalism a be moo doolu jaatoo kono le de, m maŋ a loŋ fo doolu ye a suusuu le baŋ, m maŋ a loŋ fo i ye a inherit le baŋ, m maŋ a loŋ fo i faŋolu le ye a pempe i bala jaatoo kono baŋ, bari a be doolu bala jaatoo kono, a ye i toora baake. I ka moolu je i ka a fo ko, nte ŋa a miira ite mu ɲiŋ sii kaari le ti. Fo siyo duŋ a kummaayaata le baŋ? إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Taarif, puru suutendiraŋo le mu. Meŋ kummaayaata doroŋ, إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Ali sabari. Ntolu be dindiŋyaa la waatoo meŋ na, wo tuma ite Alkuraanoo fasari la, i maŋ taa Sarakule kaŋo karaŋ. Wo tuma Alkuraanoo ka fasari Sarakule kaŋo lunta, astafurlah, wo tuma ntolu maŋ wuluu. keebaalu ka meŋ fo. I ko wo tuma i ka taa Alkuraanoo tafsir Sarakule kaŋo le to. Moo meŋ foloo foloo ye Alkuraanoo tafsir Mandinka kaŋo to, wo be baadeeriŋ Jarra Barrow Kunda le, Kaŋ Kalifa Jaabi. Gambia News and Politics. Ka munta wo be dindiyaariŋ waatoo meŋ na, Alkuraanoo ka tafsir Sarakule kaŋo le to aniŋ Fula kaŋo. Woto wo tuma mennu be Alkuraanoo karaŋ, i be Sarakuloolu le be karandi la, waraŋ Fuloolu le be karandi la. Duniyaa bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Ali ali la ɲiŋ konnanteyaalu bondi. Ali ali la ɲiŋ jawuyaalu ali i landi. I maŋ ali nafaa feŋ na. Biriŋ Pa Suntuku Sarr banta Brikama Ba. Ni funtaani e UDP. A maŋ funti UDP. Ko Brikama Banaaɓe. Brikama Bankoolu le. Kono ɓe nanngiri UDP o ni. I ye UDP muta ɲaamiŋ. Ɓe mbi'i o ko kañum tan ngoni UDP. I ko i ye a muta ko itelu dammaa. Minen ko min ɓiɓɓe UDP. Itelu duŋ mu UDP diŋo. Min baaba am doganno box UDP gila mi jibinaaka. A ko ate faamaa le ka UDP la boxoolu kanta biriŋ. Haa mawnumi. Fo ate menta. Haa nganndumi ɗum. Fo a ye a loŋ. Nattumi heen. A dunta jee. Lamin Camara ari ɗo. Lamin Camara naata jaŋ. Ɗe carte ɗe mbo waɗi ɗo, ɗe mbo heɓi ɗo ko. A ye carte kesoolu munnu. Ko min he koto am Ngay Balde. Ate niŋ a kotoo. Tawti boysaaji wonɗi ɓaawo amen ɗi. Aniŋ fondinkewolu. Mbaɗi mbo heɓi ɗe carte ɗo. Wolu le ye a ke a ye carte mbo gañ. Ali ye ɲiŋ moyi le de. Bismillahi rahmani rahim. A ko auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Min njetti Allah. A ko i ye Ala tentu. E kañum e nelaaɗo muuɗum Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mi ñaagiima Allah. A ko a be Ala daani la. O maama amen Ousainou Darboe. A ko i maama kewo muŋ keta Alhaji Ousainou Darboe ti. Allah hokka ɗum ndi leydi. Amin. Inchallahu Rabbi. Inchallahu Rabbi. Because hannde si a ndaari Ousainou Darboe ɗo daranii leydi Gambia. A ko niŋ i ye a jiibee bii Alhaji Ousainou Darboe looriŋ bankoo ye tembe tunkuŋ muŋ to. Kala ko majji. Feŋ feŋ filita. Ko Ousainou Darboe funtinta ɗum. Ousainou ne ka a funtindi. Si tawii wonaa Ousainou. Niŋ a maŋ ke Ousainou ti. En ngalaa gorko cuusɗo to daragol to haalana président o goonga. A maŋ moo soto muŋ ye a loŋ ko, niŋ a maŋ kee soto muŋ si loo ka tooɲaa fo président ye. Mama Kandeh. Mama Kandeh. Ko fibiri tan watta. A be kibiroo doroŋ ne la. Hay dara o wonaani. A maŋ ke feŋ ti. O janngaani. A maŋ karaŋ. Kono Ousainou Darboe. Ousainou Darboe. A nanii mbo wiyaama lawyer. A ne i ye a moyi i ko a ye lawyer. Nganndaa wonaa samakala waɗi ɗum. I se a loŋ ko wo maŋ ke samaaroo ti. Min ko hikka waɗi duuɓi 17 miɗo jannga. A ko ate ɲinaŋ noŋ sanji 17 a be karaŋ na. Mi horiima heɓde wiyeede lawyer. A ko a maŋ lawyer palaasoo soto noo. Miɗo anndi wonaa samakala heɓni ɗum. A ko a ye a loŋ ne ko Gambia News and Politics. Miɗo ñaagii Allah. A ko a be Ala daani la. Yo Allah hokku ɗum place o. Alamaa Ala ye palaasoo dii a la. Yo Allah hokku ɗum place o. Alamaa Ala ye palaasoo dii a la. Min mbii hoɓɓe ɓe bisimilla mooɗon. A ko luntaŋo ye bisimilla. Min ko mi ɓiɗɗo Jarga. A ko ate mu alkaali diŋo le ti. Min ko mi ɓiɗɗo Jarga. Ate mu alkaali diŋo le ti. Minen min ngalaa wiigol politique am, politique o hannde ko président amin keerani. A ko itelu maŋ tara ka a fo ko haa nte be mansa. Gila time Ousainou Darboe, hakkunde muuɗum he Yaya Jammeh. Ousainou niŋ Yaya Jammeh. Minen, min njaadi he yimɓe Ousainou Darboe meeting haa Saare Luuba. A ko i niŋ UDP-nkoolu taata miitiŋo la fo Saare Luuba. Kono kansulo amen o woni Lamin Camara Jahali. A ko i la kansulo Lamin Camara Jahali. O janfimaama minen. A ko a ye i jamfaa le. Min he Ngay Balde koto am. A ko ate niŋ a kotoo ma Ngay Balde. Minen min doganno miɗen cuuɗoo min njaha meeting UDP. A ko itelu ka i muŋ bori le, i nuku i ye taa UDP miitiŋo la. Haa min keɓi Sidi Balde. Fo i ye hani fo Sidi Balde soto. Min keɓi Ousmane Sow. I ye Ousmane Sow soto. Min keɓi boysaaji ɗi ngannduɗaa ma njottiima yimɓe 12. I ye fondinkewolu soto muŋ taata fo moo 12. Min kulaani. I maŋ sila. Ko fii hoɗum? Muŋ ne ye a tinna? Miɗen nganndi ko Ousainou naɓata ndi leydi yeeso. I ye a loŋ ne ko lawyer Ousainou dammaa ne si bankoo. Si mo nanngi. Ali ye a moyi le de. Ousainou Darboe kañ tan waawa naɓata na leydi. A dammaa le si ɲiŋ bankoo samba noo. N ko, siyolu bee tooɲaa dunkewolu bee be tooɲaa je la le. Ɲiŋ mu fula duu le ti. Ɲaani Jaa, ali ye i moyi le. Caameŋ. Gambia mumoo bee, Basse, ali ye i moyi le. Kantora, ali ye i moyi le. Musuɓe aŋ Fulɓe, i be diyaamu la. Tooɲaa dunkewolu. Mansajaŋ, ŋa a fo ali ye ne Mansajaŋ naaɓe. Ŋa a fo ali ye ne, n ko ali ye ko Adama Barrow a ka i use le, a ye i ke jooraŋo ti, niŋ i kuuranta a ye a daaboo la kuu to. Ŋa Omar Sampo Siise la kumoo fo ali ye ne. A ye a kata Adama ye baake. Biriŋ a bota APRC, a ye Adama Barrow dammaa le faasaa. Bari Alhaji Omar ɲanta i je la le de, Omar Sampo Siise a ɲanta i je la baake le. Omar foloota UDP le. Niŋ a be UDP, tembaatira a taata jaaroo loo juuna. Bari Gambia diŋolu tilimbaliyaata de. Omar fele, Adama ye a ɲaa kasaa la. Ŋa Balaji Sankumba Jagana la kumoo fo ali ye jaŋ ne. Adama faa mu wo le ti. A baamaa ka futuu wo le ye. A faata le, Adama maŋ futa ka taa saŋo kontoŋ, hani saayiŋ a maŋ futa jee foloo. Gambiyankoolu, niŋ ali maŋ ali ɲaa yele, ali ye bankoo sika, ali ye a dii Adama Barrow la. Allahu akbar. Ali te a fo la nte maŋ a fo ali ye de. Nte si maakoyiroo ke meŋ wo meŋ to, nte ka n na haajoo bee le bula. N ka naafuloo meŋ bondi ka kibaaroo ɲini Gambia, Allahu Taala dammaa le ye a loŋ, n te haaɲi la ka a fo faŋ. Anduŋ n maŋ a ke feŋ kamma, n si a dundi noo haaji koteŋolu kunna le. Bari ŋa a ke Gambia le. Gambia news and politics. Because nte ŋa Gambia le soto. Feeroolu bee le siti nte kamma. I ye planoolu bee le dadaa n kamma. Hani ka n bondulu jaŋ, ka n kuruu sinsiŋ paaki, ye n muumoo sayindi, ŋa taa halaki Gambia. Ye n bayi dookuwo la kari fula, i maŋ soŋ na n joo la, anduŋ ŋa a bee le dookuu. Wo bee i ko pour ka n je ŋa frustrate, Ala ko i hani. Dundoo meŋ ɲanta kookolee la, i buka wo ke dindiŋ toolaaraŋo ti. Nte faŋo le ye ɲiŋ bamma maasi bondi pour ka keloo ke n na joŋolu ye Gambia. Ali te tuusu noo la a ma. Ali te a bataariŋo je la. Ali te a halakiriŋo je la. Muk, nte Ala le be a faasaa la. Kiilaa la mbinna noo la. I maŋ feŋ noo. Gambiyankoolu, nte be tara la looriŋ ali ye ne doroŋ. N nana te Gambia jamfaa la. Anduŋ n be wakiili la kuu wo kuu ye n tara jee, n sonta a la. Feŋ wo feŋ ŋa a soto jee, n sonta a la. Bii, niŋ i ye n sayindi, Barrow Kundaa, niŋ n futata jee, n be laa dulaa soto la le. Gambia, ali ali ɲaa yele, ali bo siinoo la. Ali bo siinoo la, ali ali ɲaa yele, ali ali faŋ faasaa. Wallahi, niŋ ali maŋ ali faŋ faasaa, faasaaroo be ali daŋ na, ali te faasaaroo soto noo la koteke. Ali kana a fo n maŋ a fo ali ye de. Faasaaroo be ali daŋ na, ali te faasaaroo soto la koteke. High school 132 le be ɲiŋ bankoo. Ali i lamoyi Fabakary la. Ali te meŋ soto la, meŋ be ɲiŋ kumoo soosoo la, n maŋ tara ka wuli ya. High school 12, 33, 32 years. High school 12, kiliŋ te jee ye miŋ loŋ. A bee father la school le mu, wala Muslim religious denomination schools. Armitage High School le mu Mansakunda karambuŋo ti, wo loota in 1927. Kabiriŋ ntolu faŋolu maŋ. President Jammeh ye m bondi wo le kono. Ate Fabakary, ali i lamoyi de. Fabakary ko President Jammeh ye m bondi wo le kono. Ate Fabakary fele a ye President Jammeh jamfaa. I ye a loŋ wo le ye a tinna n ka ali ye ko tubaabu karandiŋolu, ali be moolu tara la randiŋ siraatu saloo to. A jurumi jamaa baa kataŋ, kataŋ, kataŋ. Hani ali maŋ ali ɲaa kalaŋ kalaŋ Fabakary ɲolu la de, ali be itolu je la, itolu be jamfa la baake le, moolu be i je la le. Because a maŋ ke kee sutundi, a maŋ wo sutiyaa baake. I ye a je nte Gambia, n na political rivals wolu, n ka i lamoyi. Adama Barrow, Adama ye nte fadiŋ faŋo le to. Wallahi, niŋ wo nte, nte laata Adama la baake. Wo le n ko i ye ko a la naa beteyaata, because niŋ a maŋ naa, moo doolu be a nooma. N maŋ a miira hani jinoolu le fintita nte ye ko n ye ko ɲiŋ, i ka ɲiŋ meŋ je teŋ ɲiŋ, i teeri le mu bari a be ke la moo kuruŋ baa le mu a ti. N be a fo la jinoo ye ne i ye wuluu, i maŋ tooɲaa fo. To n ko i ye toolee siifaa meŋ mu n ti, niŋ n laata meŋ na n ka laa wo la le. Wolu le ka naa bo n koto doroŋ i ka n jamfaa. Gambia News and Politics. Bari ŋa n faŋ kanu baake. N keeɲaa diyaata n faŋo ye baake. Niŋ ŋa meŋ muta, n buka a bula. Niŋ nte laata ko wo le mu tooɲaa ti, n buka baŋ wo kaŋ. Ɲinaŋ ne i maŋ n bondi noo UDP. Niŋ wo nte moo te keeriŋ meŋ maŋ lafi dahaa la. Bari Kiilaa bataata le janniŋ misilimeyaa diinoo be loo la, sahaaboolu bataata le janniŋ misilimeyaa diinoo be loo la. Fo i ye a londi fo bii ntolu ka n faŋ kumandi misilimoolu la. Anduŋ ntolu maŋ Kiilaa je, sallallahu alayhi wa sallam. Ɲiŋ lonnaalu meŋ ka i lamoyi, i maŋ a je. I maŋ sahaaboolu hani kiliŋ je. Ŋa i la taarikoo moyi ɲaameŋ, i ye a moyi wo le ɲaama, i ye a karaŋ wo le ɲaama. I ka naa i ka a saata n ɲe. Bari doolu be jee a ka mulu wolu fele, itolu le taa mu Kiilaa ti. Alamaa Ala ye n deemaa Kiilaa horomoo to. Baadiŋolu, n be daŋ na le jaŋ ne, bii sibitoo fanaŋ. Alamaa Ala ye n deemaa. Gambia, Alamaa Ala ye Gambia tanka Kiilaa horomoo to. Alamaa Ala ye n bee deemaa Kiilaa niŋ Kiilaa daamoo horomoo to. Alkuraanoo horomoo to. Waatoo horomoo to. Inshallah, salli ala Muhammad. Gambia News and Politics.